Petra zo neve e brezhoneg evit an distro-skol. Setu ar pezh a vo kinniget deoc'h gant Brezo Web. Chuteur liour dir hortaz. Ba fake news e vo ad kavet jenor pen a daou skrivet jet Jean-Claude Riet ipad prenta de rovid hag ur ronfinament taou. Ah, ne vo tche kavet na meid trao fos. De skwer, gouet red ruin et chewait un Titanic d'ur strat e 1900 Apa, bet e bro Russia a changet an. Pe rui o anawa istouer un nen hag ur gren vorsek. Pe ur liam etre Noé, kani ur Bible, hag un Noé neue, de l'ar et de neve Noé. Per war istouer bull bifalo ganet ar gagnurjo. Kompronet peus, istouerio gam digam, farsus, pe drôle a oer adao, jetio liweier a feusson hag ur reriaouek e fin beb istouer a ben dwelat o preonek. Bem de rouleau et klaskan. Unan eus kaer a mouechou breiz, pemton na ganterkan e toue a re vraouan beskrivet en ur yez. Pozioù vid an amzer a vremañ, karantez golet, kounar, blouz, an amzer o trei ar maro o redal. Tin va lavar eo bet nolwen korbel a liez, me pegen brao ar yez a pegen donezonet e ar skrivanier pozioù. Evit ar vech keta, eve embandet ga kop breiz, an nol gant a wenou beskrivet a kan de gati, embandet e brezonek a troet e galek. Kan a wenou. 6 pladen ur blujadur da lin, a da jilaou a rat chilaou goude. Peadra da hotos ar pladennou neve, rag michans e vo ato goulou a hed an nen. Vi är samma fardon, vi är... Tout kerliou skrivet jet Charlie Graal e gontadour mistouer un dan bud ben FLB pelzo a tout barret iriuende ar l'air ur lahaden. Atersetve ingal jet ur varnerez e glaska lakad ur lahaden se ar chouk. Kavet ve ba bep chabistre un diviz etre ur varnerez hag ur potre hag ur lier skrivet jeton di voez ave displegañ ur vue ban poulbar. Adre un divizao eve lakad ar wel daousel disanval ar un nidant l'air. Urliou rez de l'an hag o lake de robir anao de djer jet un nemzao e doug el loden un ujet vet kant vet. Ma fel deoc'h barrikad o prezonek, un abaden on eus dagenik deoc'h. Al c'hwejou brezonek. E pe pran et tispleg deomp Michael Madek gerioù liammet gant un tem hag o implij ar bue pemde. Pe adra da bin videkad o keriaouek. Un abaden deus ar Vorg FM da chilaou war Radio Breizh. Ar ger an avezeta evise an nid deskeg dan dud drevraz e war ger ret, quoi. Ret eo dino ber un trapedra, pet an man ese, quoi. Me meur a veson a zo, evit lavaret peu pre ar memestra. Be a mez eus a vezou lod a implij streget erstum hag a eus kemet reso, quoi. Nevez so ez eus bet embannet ur benvek neuve evit deskañ ur yez pe evit mont varog geuti. Desketa a zo ul lec'hien internet modern a digoust kaset da ben gant office publik ar brezonek. Eni, e vo kavet ur bochat kentelioù reve olive, poueladennañ gant traoù da chilaou, da liamma pe da skriva, hag e seurt arnodennañ evit prizia olive yez. Kit war desketa pik bezedach evit gwelet peta e olive neuze. Evit an distro-skol e kinnig on deoc'h un drisadenn ve o neve erue de brezonek, Gigantosaurus, pe var dinosaur bihan, Rocky, Bill, Tini a mazu, ken kaloneg a dispont, a zo o tizolei ur hag istor dangerus. L'er mave o pourmen ar Gigantosaurus kevrinus, an enil brasan a feulsan deus an ol dinosauret. Ar c'hoant a zo ganto digevrinan ar Gigantosaurus. Evit ar vugale a dadek tri bloaz. Ran o neve davedet bepsizun e pa d'ur bloaz war Brezo Web. Tregar e Rocky, met oberneus da vez a tapet a zo e barz mastin. In 30 planten!
chon a rien tant. Da les kan doucig da gond, bip bop a hanta krankokos. Kenavo krankokos. Ma digari zegan. Sera he. Ouah, digredap. Na penons teus gred mazou. Gred meus gant ma fen. Emiz Gwen Golo et istroio ar vugale d'ar skol, met evit ar re viana in dan trible, e vo kiniget dior gant tiar vrobro leoun, un abaden bebe nature e brezonek, e les neven gant c'hoarioù ar rimadelao, digor e dan ol, kasidor postel da diar vro bro leoun, evit mirou do plas. Modal evit an dud gour, e vo eve distro an em gavioù, reoliek evit flapa e brezonek. Ad lancet vo, prejou ar vrezonek gerion, gant tiar vro kemper d'ar ser ar nugen a viz Gwen Golo da greiste. Gedem gleo bro an orian, e vo bep merer da c'hwer ar an ternoz, baz un davarn evit kojeal tro-dro da banne bier. Hag tiar vro pondi, e at krogo d'an drizek a viz Gwen Golo, da bider ur hanter tro-dro da banne kafe, bouet pe evachou dior da choaz neuze. A sellet peus eus bagnolet ar film en eus karek, skignet oa brezoweb pad an an gant istitlou im brezonek dirortoz o war neketa. Sed amañ pladen blon gant kan awenou ar film hag un andionte a zo in brezonek ar rinier skrivet a distaget gant Tara Uelou, chilawet. Dijon je peus te sper horton. A jonge peus te plaire hon.